Itu walaupun hujan kamu datang. Tadi kehadiran itu untuk makluman itu 24 orang. Oke. So pada malam ini mata pelajaran kita ialah ikon orang asal dan kepimpinannya. Jadi kita tonjolkan pemimpin kita, ikon-ikon orang asal pada malam ini, supaya pelajar-pelajar kita semualah, termasuk saya, dapat menimbang pengalaman, dapat menceduk pengalaman daripada ikon orang asal pada malam ini. So, jangan lepaskan peluang, ambil peluang ini supaya kamu dapat membina diri, membina karakter kamu untuk fase penyediaan guru lah. Sebab kamu ini nanti sebelum sekolah ini dilancarkan, kamu adalah guru nanti lah. Selepas dilancarkan nantilah kamu akan menjadi guru. Dan pada masa itu barangkali kita buka kepada orang awam. Nah, once kita buka sama orang awam, kamu oranglah yang bakal nanti memimpin. Dan masa itu akan tiba bila fasiliti kita sudah ada, cukup. Jadi tenaga pengajar ada, fasiliti pun cukup. Oke. Oke, tajuk kita nomor 1, motivasi diri. Motivasi diri ini kita akan mendengarlah sebentar lagi daripada ikon orang asal, bagaimana mereka memotivasi diri sehingga berjaya. Apa rahasia mereka, dari mana, macam mana, siapa yang ajar. Oke. Yang kedua, perkongsian pengalaman kejayaan, pengalaman diorang lah. Sebab bukan senang diorang dapat sampai tahap itu. Oke, nomor 3, harapan kepada kita semua. Jadi nanti setiap penceramah akan diberi masa 10 menit untuk setiap tajuk lah. Nah, kita akan begini lah, motivasi diri 10 menit setiap seorang. Lepas itu kita ke topik kedua, perkongsian pengalaman pun lebih kurang 10 menit seorang, dan harapan pun 10 menit. So dia tidak formal macam di universiti lah, dia santai saja supaya kita senang paham lah. Dan kalau ada pun nanti sesi soal jawab gitu, di ujung nanti lah. Okay. Oke, untuk pencara kita yang pertama, saya ingin memperkenalkan Datuk Kalakaunto. Dia mempunyai PJDK dan JP. PJDK ini, kalau ada yang tidak paham, ialah Panglima Gemilang Darjah Kinabalu. Dia anugerah kedua tertinggi di Sabah selepas Datuk Seri Panglima. Dan bukan senang mau dapat, mungkin antara kita sini harap-harap satu hari nanti boleh dapat. Satu lagi, JP atau Jaksa Pendamai. Jaksa Pendamai ini bukan semua orang boleh dapat, bukan semua datuk boleh dapat. Dia ada ciri-ciri tertentu dan diberi kebenaran suatu ketika, mungkin sekarang masih terpakai untuk mengadili kes-kes mahkamah yang ringan. Ya. Dia orang ada job khas. Oke. Beliau merupakan mantan Timbalan Menteri Buruh Malaysia, orang lutut pertama yang ada jawatan di sana lah. Oke, orang lutut pertama yang menjadi MP. Kalau tidak silap lah, itu orang lutut pertama yang menjadi senator. Jadi ini satu pencapaian ikon orang kita lah. Oke. Beliau juga merupakan Presiden Sabah Development Economics and Leadership Skills, dalam singkatan BILS. Mantan Presiden USDA dan kini Timbalan Presiden USDA. Beliau mempunyai Master Degree in Management di North Borneo University, Degree in Human Resource di University of New Hampshire
USA lah. Oke, kita beri tepukan kepada Datuk Pelakon Tong. Pensyarah kita yang kedua adalah Tindarama Datuk Steven Baliku. Beliau juga pemegang pangkat Panglima ini. Panglima Gemilang Darjah Kinabalungan. Ini Panglima Pak Dorong. Sebenarnya kerajaan yang bagi dan iktiraf pangkat Panglima pada Dorong. PJDK, Panglima Gemilang Darjah Kinabalungan. Dan juga Tindarama. Dari segi adat, Tindarama ini tanggal ketiga selepas Bukuan Sio, Bulawan Sigar, baru Tindarama kalau tidak silap. Kan? So itu dari segi adat yang dulu dianugerahkan kepada Datuk Steven atas pengorbanan dia dalam segi adat istiadatnya. Oke. Beliau mantan pegawai tinggi kerajaan, pesara pegawai daerah di negeri Sabah. Beliau juga merupakan Presiden Majlis Bobolean Sabah. Beliau mempunyai degree in Business Administration, major in Marketing, Southern Illinois University USA. So kita berikan tepukan ya, teruskan. Lalu saya akan tegur sama Tindarama Dr. Ben hari itu. Dia bilang, pastikan Tindarama ini disebut karena ini satu anugerah. So, kita akan hormat. Oleh kerana kita ini Persatuan Pengamal Adat, so kita akan sebut full untuk address. Ya. Oke, pensyarah kita yang ketiga adalah Ketua Kampung KK Sunggam alias Dominic Salidau. Beliau mendapat pingat PJM dan juga BK. Oke, PJM ini pingat jasa Malaysia. Bintang Kinabalu ini daripada kerajaan negeri lah. PJM ini bukan sembarangan orang boleh dapat. Yang komando sudah bertarung 6 bulan di hutan berperang sama komunis baru boleh dapat. Ini kerajaan bagi. Penganugerahannya dipertimbang kepada prajurit. Bukan semestinya dapat lah. Walaupun kau sudah pergi berperang blok, bukan semestinya otomatis. So dia orang akan nilai. So kita punya pensyarah ketiga ini bukan alang-langu, bukan calang-calang. Dia sudah bertarung sekurang-kurangnya 6 bulan menentang komunis. Barulah dia akan bagi. Kalau yang pergi 1-2 hari, minta maaf lah, tidak dapat. Oke, anugerah ini diluluskan oleh Parlimen dan diperkenan oleh Duli Yang Maha Mulia Agong. Status pingat dimartabatkan sebagai pingat yang terkanan dalam tentera. Oke. Unit Second Ranger, tapi kalau dari Sabah dia First Ranger. Ini dikenali sebagai unit komando lah. Oke, dia punya pendidikan Primary 6 time British, latihan ketenteraan di Thailand menggunakan peluru hidup, dan juga pusat latihan askar Gurkha di Sungai Petani Kedah. Pengalaman berperang dengan komunis di Song Kapit Sarawak, di Semenanjung lah di Tanah Melayu, dan juga konfrontasi Indonesia Malaysia di Tawau. Yang tadi ini lah penerima pingat PJM. Moto bertempur, Osio Oka menang. Siapa berani dia menang. So itulah dia orang punya cogan kata atau moto bikin kuat orang punya semangat. Tidak takut peluru. Pengalaman ketua kampung dari tahun 78 sehingga kini 44 tahun sudah. Satu umur saya juga. Saya lahir tahun 78, dia sudah jadi ketua kampung. Oke. Kita mulakan kita punya apa nama? Kuliah. Sebelum itu barangkali mungkin murid-murid perlu perkenalkan diri juga, betul? Ya. Oke, kita melakukan daripada kiri saya.
Selamat malam semua. Pertama Datu di depan ya. Saya Senangan, berasal dari Kampung Limawang. Selamat malam semua. Saya Enex Giwat, asal dari Kampung Tepasat Giwat, Kota. Selamat malam semua. Saya Herol, berasal dari Simpang Baru. Kapisangan Ketua Kepisangan Yaku Patrick Lubang Michael Mentat Kampung Nambayan Tambunan Stop. Oke, selamat malam, selamat malam semua. Nama saya Valentino Felix, asal Kamunan. Selamat malam semua. Nama saya Adrian, asal Kilo. Selamat malam. Nama saya Norbert Darren, asal Kampung Pekurudang Kilo. Selamat malam semua, saya Chester Sinidol, asal Penampang. Selamat malam semua. Saya Marius Joni, asal Kampung Peterdong Kilo. Selamat malam semua. Saya Louis Akong dari Talungan Kilo. Kopi Sembulan, Nihoi Sat Gerung Sagit, mata Kampung Ruminding Kilo. Kopi Sinduan Kapsanang Ketuang, Yaha Kanel Singgam, Mentat Pembangun Kilo. Di Senangan Ketua, Pius Sakong, Mentat Talungan Talipok. Sun Betuang, Nihoi Hepadarin Singgam, mata Pembangun Kilo. Kepisangan Yahai Napatlik Mentat Kampung Telipok. Senang Ketuang, ngaran kunupong ay Jos Eric Lunjin, Mantarilo Kampung Sinansat Kilo. Kopi bosan semua, nganggo nopo nga mure lanjut mantap penampang. Selamat malam semua. Nama saya Jerry. Saya berasal daripada Papa. Dari Keputusan Zawiling dari Kampung Limawang. Oke, untuk makluman Datu-Datu dan Keke, saya ingin memperkenalkan batch pertama selaku tulang belakang dalam sekolah. Saya ingin memperkenalkan sebelah kiri saya, Saudara Belo. Ada di ujung sana Ponsus berdiri, tidak nampak. Oke, siapa lagi yang batch pertama? Sama ada dua lagi tukang masak di belakang. Oke. Dan juga Datuk Steven. Aduh, Datuk Steven, tuh lupa. Batch pertama. Ini orang-orang kuat. Itulah saya bilang tadi, ambil kesempatan, cedok, kalau boleh curi pengalaman bilang. Oke, dengan ini saya serahkan kuliah kepada Datuk Lakaunto selaku pensyarah pertama. Oke, dengan segala hormatnya, silakan. Let's go. Kesenangan Sawi-awi pelajar penyampaian meetingnya dua-dua bahasa lah, bahasa dusun dan bahasa Malaysia. Besok saya ambil kesempatan ini merakamkan ucapan tahniah kepada semua pelajar-pelajar yang berkesempatan untuk ke pusat latihan adat ini, dan atas kehadiran kamu
dalam sifat saya sebagai salah satu daripada penasihat pusat adat ini, merakamkan jutaan terima kasih di atas keyakinan kepada adat sendiri. Pertama, motivasi diri ini saya ingin menyarankan bahwa setiap kita ini mesti ada cita-cita. Cita-cita pertama bermula dari rumah. Bapak, mama kita memberi harapan kepada kita. Selepas sekolah, kita belajar daripada kawan-kawan. Belajar daripada kawan-kawan, belajar daripada guru. Lepas perguruan di sekolah, kita cari kerja. Dengan pekerjaan itu, menyimpanglah dan berkembanglah cita-cita sendiri. Jadi semua ini bermula daripada 5 perkara. 1, mau belajar. 2, mesti ada ketahanan. 3, mesti ada kemauan. 4, mesti ada keyakinan. 5, mesti ada kemauan. Di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Saya dapat warat tanda mana-mana. Menganda orang mesti haralalan. Tidak ada jalan mati. Itu dia dalam setiap hidup. Kamu datang ke pusat adat ini, sebenarnya harus bertanya kepada diri, apa yang mau dibelajar di sini? Yang di dalam pusat adat sekarang ini tidak ada dalam buku. I said the book. Ada pun sedikit kena tulis oleh orang yang berpengetahuan budaya, psikologi, ataupun sosiologi. Tetapi kamu belajar daripada perkara yang hidup. Ikon. Saya sendiri sebagai yang masih hidup, Tindarama Datuk ini halamannya luas. Begitu juga ketua kampung 44 tahun. Tidak ada dalam buku. Kamu dengar sendiri. Tuh kan. Bila kamu keluar daripada sini ini, pasti ada satu yang ada dalam diri kamu, yaitu keyakinan. Bila kamu sudah memang kamu orang ada keyakinan karena datang di sini. Bukan semua orang mau belajar ini karena belum ada yang sekolah. Dan inilah sekolah, inilah pusat pertama. Nah, bila kamu orang ada keluar daripada pusat ini, kamu orang ada keyakinan. Keyakinan apa? 1, keyakinan kepada adat, keyakinan kepada bangsa sendiri, keyakinan kepada sejarah sendiri, keyakinan kepada tingkah laku, contoh-contoh, dan jajaran matlamat orang kita sendiri. Dan pasti juga bila kamu keluar dari sini ini, pertama kamu orang boleh berbahasa, boleh bercakap, boleh menyampaikan perkara-perkara, boleh menyual, dan boleh berunding. Itu yang kamu orang dapat bila keluar daripada sini. Jadi singkatan dia secara ringkas bagi saya, apa yang mendorong kamu di sini, pergi sini ini, pasti kamu orang dapat wariskan kepada keluarga terdekat, keluarga sendiri. Kemudian kamu orang punya masyarakat sendiri, kampung sendiri. Kalau kamu orang ada pekerjaan, kamu orang lebih yakin di tempat pekerjaan. Kalau kamu orang ada persatuan,
kamu orang lebih yakin memimpin persatuan kami. Kalau kamu di dalam politik, kamu orang lebih yakin sebagai ahli politik apa saja parti kamu orang itu. Dan bila kamu keluar nanti, kamu tidak merasa rendah diri. Jadi kesimpulannya, bila keluar daripada adat ini, bila masuk pusat adat ini, pertama kamu adalah mempunyai daya keyakinan sendiri, jati diri sendiri, ketumbayaan sendiri, senduhan sendiri. Kamu tidak mudah dipatahkan, kamu tidak mudah mengalah, kamu tidak mudah diperlekehkan. Apa saja ada orang cakap, ya kita boleh berunding, kita boleh berbahas, kita boleh berinteraksi, kita boleh jalankan usaha, kita boleh dapat menyatu padukan kita punya orang sendiri. Pendek kata, motivasi bila kau keluar daripada remaja, kamu orang ada keyakinan, kamu orang ada sifat perundingan, 3 keberanian, 4 tidak mudah mengalah, dan tidak malu. Orang yang datang sini bukan semua, bila kau cakap adat ini, bukan semua mau sini. Ada juga, saya percaya bila kamu orang datang sini, apa kamu ada bahasa nih? Ada sijil. Siapa iktirafkan? Di atas keyakinan, sebagai contoh, macam saudara presiden kita ini, Salmo. 2 tahun kami berbincang. Orang perlekehkan. Nah, nanti saya cerita kemudian. Tapi saya bilang, kau jangan berhenti, jalan. Kita berunding. Saya pun mau ikut macam kamu ini. Soalnya, saya pikir, saya sibuk dalam hal-hal lain. Aku telarang terpantang dan sayang itu masa. Di atas itu, dari segi motivasi, saya cukup berbangga bahwa kamu ada keyakinan, ada kemauan, ada kebanggaan kepada adat, dan justru itu semua yang saya cakap ini adalah paksi, asas, pokok bagi kamu melangkah ke tahap kepimpinan yang lain. Sekian 15 menit. Oke, terima kasih saya ucapkan kepada Datuk Kelakau. Harap kamu boleh dapatlah tadi kan ada gambaran sedikit tentang motivasi, apa yang memotivasi diri, tujuan kita datang di sini. Dan satu lagi saya ingin perkenalkan, saya terlupa tadi, minta maaf. Kita punya saudara di sana, saudara Sergius Agustin. Dia akan berbicara nanti di lain minggu untuk topik mistik. So kita ucapkan terima kasih karena dia ini minggu-minggu hadir. So dia mau tengok, dia suka, dia enjoy tengok kita menimba ilmu. Dan barangkali dia pun mau tambah ilmu juga lah dari yang datuk-datuk. Oke. Dan saya ingin menyentuh sedikit tentang yang Datuk Kelakau cakap tadi. Kalau memang betul, 3 tahun yang lalu, masa mula-mula, masa saya di Kalimantan pergi belajar apa semacam, orang bersoal lah, biasalah. Wah ini macam tidak ngam sudah jalan dia bilang, ikut sana macam mana. Tapi sebenarnya saya pergi sana itu pergi belajar adat di orang, macam mana dia orang kuat. Bagaimana kekuatan adat di sana itu membentuk masyarakat di orang begitu kuat. Orang luar bukan senang mau tembus di Kalimantan. Di orang cukup sudah adat tuh, benteng itu cukup kuat lah. So kita ini longgar. So kita bawa cedok di sana, pelan-pelan kita buat sekolah adat di sini. Ya. Walaupun di Kalimantan belum ada sekolah adat lagi lah. So kita yang pertama. Oke. Oke, untuk meneruskan kuliah kita jemput Tindarama Datuk Steven Boliku untuk menyampaikan ucapan beliau tentang subtopik motivasi diri selama 10 menit. Dipersilakan. Yang berbahagia
Ya, penceramah pertama tadi jatuh bertahun-tahun, dan juga nanti yang ketua kampung yang bicara masalah perselah, dan juga kita punya ketua, dia yang ketua yang betul-betul saya hormati dari dulu lagi, sebab dialah yang memimpin kami dari awal lagi. Dia juga saudara Belo. Kita menyentuh mengenai dengan motivasi diri. Saya ingat mengapa yang ini pengalaman saya. Saya ini daripada orang besar dalam keadaan susah. Jadi motivasi untuk memperbaiki kedudukan itu memang kuat sekali. Untuk pengalaman kamu, dulu saya membesar dalam keadaan yang hidup susah. Rumah saya atas bukit, bakalan air tidak dapat, di kurang lebih 100 kaki di bawah bukit. Jadi terpaksa menimba air tiap-tiap pagi untuk keperluan hari itu. Itu saya lah yang anak tua. Jadi terpaksa lah saya buat itu. Kalau tidak, kemana dapat air? Jadi itulah hidup susah. Ada juga kebaikan hidup susah itu. Sebab tidak pilihan lain. Itulah juga menyebabkan saya disiplin. Saya sentuh juga pasal disiplin ini. Disiplin yang dibina melalui hidup susah. Saya tengok kebanyakan budak-budak sekarang ini, orang sudah hidup jauh lebih senang daripada waktu saya membesar. Sebab kalau perlu air, buka aja pipe. Mau lampu, tekan aja fuse. Dan makanan senang mendapat, sebab ada saja dalam respon dan sebagainya. Dulu kalau pulang daripada sekolah, saya sekolah di GPS Darat, dua batu setengah jalan kaki. Sampai rumah baru cari ikan. Itulah cara dicarikan nasi juga aku bagikan, baru masak. Itulah cara hidup kami dulu, susah bukan main. Tetapi itulah bagus juga yang dengan cara hidup begitu sekarang ada disiplin. Dengan adanya disiplin itu, saya berjaya menghadapi segala cabaran. Sampailah pergi sekolah menengah di Lasal. Tapi katalah dulu orang kampung, ada olo-olo tidak pandai cakap Inggris. Saya pergi Lasal, tapi tidak cakap Inggris. Paksa saja. Bahasa yang saya tahu mula-mula, orang bilang kurukudai. Apa itu kurukudai? Jaga-jaga makoyo, ada mati kurukudai. Rupanya itu buaya. Nah itulah yang bahasa Inggris yang saya tahu mula-mula. Walaupun pun, oleh karena hati yang mau maju itu, akhir-akhirnya boleh bersaing sama juga budak-budak Cina di Lasal sekolah. Jadi itulah yang penting mau percaya itu sebagaimana yang Datuk Kawan cakap tadi, ada kemampuan. Ada kemampuan. Kalau tidak, kau tidak boleh sampai mana-mana itu. Dan juga ada keyakinan diri. Kalau kita tidak yakin, akan kalah sudah sama budak-budak Cina. Syukurlah. Sampai tingkatan 5 tidaklah boleh bersaing macam budak-budak Cina. Sebab budak-budak Cina ini lain. Dia di sekolah, dia tujuan dia satu saja. Mesti dia mau yang terbaik. Budak kampung ini semua pun asal aja cari makan. Ada cari makan, boleh lah itu. Nah itulah yang kelemahan sekarang. Sebab bukan lahir di bandar, lahir di kampung. Itulah mandi sama-sama dengan kerbau. Itulah
kemampuan yang mau betul-betul the best of the best, tidak ada. Itulah dari sana yang sekarang kalah. Jadi kita ingat, kita tidak boleh lagi macam sikap begitu, sebab kita akan bertarung dengan orang yang mungkin lebih kuat daripada kita. Jadi itu kita punya kemampuan mau the best of the best itu bisa ada dalam hati. Jangan cukup makan saja. Cukup menjari salah-salah. Itu tidak boleh pakai lagi sekarang itu. Dulu seorang selalu budak-budak berdasar dusun atau kan sepatutnya otak sama dengan Cina itu. Tapi itu saja kemampuan dalam hati untuk mencapai yang terbaik tidak ada. Sebab tidak dididik. Pasal orang tua mana dah tahu pasal sikap semua itu. Jadi sekarang kita sudah dalam zaman teknologi ini, kita tahu untuk survive. Kita tengoklah dia di Ukraine. Tengoklah. Apa macam orang-orang yang lemah itu kan, ditindas begitu sekali. Tapi orang Ukraine ada juga yang tidak pengkalah, dia orang berhabis-habisan. Jadi sikap kita di sini, janganlah alang-alang. Kamu datang sekolah di sini ini kan, menuntut ilmu, gunakan disiplin. Disiplin penting betul itu tahu. Pasal apa? Ada kan kamu kena ajar nanti apa yang ini pengalaman saya lah. Kita buat tuh olahraga. Alah, olahraga kan mau itu. Kurang nanti. Jadi itu ingat. Kalau kasih ada hati mau kurang-kurang itu, mau escape itu semua, ingat. Waktu bertarung nanti kita perlu total fitness itu. Tidak lagi boleh bilang syukur tidak ada lagi itu. Sekarang survival orang kita tidak boleh pakai lagi itu. Jadi ingatlah itu sebagaimana yang ada putra kau cakap tadi, itu betul-betul saya betul-betul setuju itu. Jadi ketika sudah habis masa itu kan. Jadi terima kasih lah. Sekarang saya serahkan kepada kita. Ini Bapak Terserah. Terima kasih dan kita tindak Ramadatu. Oke, seterusnya kita jemput ketua kampung kita. Ketua kampung kita 44 tahun sudah dia ketua kampung. So ambil pengalaman daripada